Ibungo, Sabaya, Keke Lake. Tamo, Anamana Louis Lady, Tamona Lumining, but all them Hibirone. ID Kaya Kangdine, New Year's Apostle, Maming Shinji. Kanone, Nupiang no palm whatever a support Karaloke. Yani Tamo, I had jerky. Chicken jole, adiki chicken samosa lay, adiki chicken biryani lay, adiki chicken momo, siga shidum lay tamo. Pare, adugaido, doinama amomam pick, no into biro on duty. Yani tamo, adudi tamo, ngatangai biroko, asida pamaga ngatangai biro, a young singa, am the hierarchy. Hoi. Sigumba saposine, Moya Humna, Yam Pamise. Moya Humna, Engon the Saurise. Masi Panaba, Moya Humna Pamzaba, Tabakara, Aina don't have a yaro dorine torise. Tamo, Pecto Tobalejere, she the legere. Hoi, a doimungo, pull up to the Kayatare. Tamo. Samriga Homputare. Pare, I like it. I know I say, Panyamli Queen say, Nisaga said, hungry say. Lacto mandra. Pung Jizu Marie Macaita Turini say. See how the lactra dinner, Lara. Camponte, human banapurani. Ragua, Nandi Hosipopa, Sidaki Riba, ha. Pung Marie Macaita does about the Nangisi, Kanangaino, Kanala Kinina no ba. Itema, Karum the Chatpiruino. I say, Itema the habit of to Gena, siding I nina Itema. Pung Marie Macaita, Doraba sip out the Kanamula Kinina Kalino Banangize, ha. Isanopina high with the near, it was over him as Sanopido, school lacked in a high. Yarego, Salona Yumda. Yam jinging drena sakto. Kaino de tema, Kari Konda Lactanuda. Iboso Bugi Mazano Peace could lack the ID combine Kangdino. Aduga and wonder much hobby Kaino. Nang wonder Sinava Tabaxe, or get them a man dribble. Huh. Karai de Karida Torigena Koititi whom the Nato Yeti hidden than you cut taxin laga, so I didn't nisak high in there. Aduna di combine Tabak Oidino. Yare, oil, Tabam the oil, my power. Itema, Saubigano. Nanao saying a city, Wakan Sikitang Nungai Haidana, Kitang Hengel Gramane. Androgi Weba, Adugi Itema. Itema, Saubigano, Nanao Mutundi, those are a river. Nangonda, a yam lu, but Tabaka Sinaga, Nana, Yam like Toknali, Dokayino. Ha, Nakongani Suki with the Kari Unikang Nang Gian Kataurago, Natrabdine, Awapam the Platni Tamina Doshe Matung Manaudine, Adumaini you taxelaga tabakto, Togi Kangan Yam the Mitna sing the Toga Davani Kangabra Hoitema Matung Manaudine, Tabakto Buddha, I use Taxa Ritema Tema, Sarano, I Matung Manaudine, should Odoza Ritem Adoitema. Atematam the diadum taxageko. Nasaktuga, Tabakto with the Yana section of the Vanina Gunambo. Loe, Nasakado, Loide, you Takmandane, Mahina Loe, Namagado. With the Hainadreda, Manam Namon, Tivne, Tinayadrene. Itema, Adumina Hibinuda. I mod Paginati, Manam Sidi, Jew Takpagini. Ho, Adubuni, Aina Haize. Ragu Nangbu, Giano Krataro Kaidurgini Nambo. You don't take Pagini Nimanam tea and Aina Haido. Takpoto Krahalo. Lord in a saga of the Yarine. Ha, Yumbudi Yorebu, as we ram good up Pibam Jindu Ubada. Hey, sure. I guess opposing set more low in the Saragania, low in the shower upon Biroko was in the gi. As Apose. Aikoi mari punna yamna nushinana harau saminaba oijagi ko heishor aduga asapose saminabagi nungaibado aduduna hanagi nungaitaba kayado loinamak kakthokhanbigro ko heishor
Adagidi akoigi imado khangidana moigi matamdadine akoina hujujik sizinariba toothpaste moidi sizinadeba. Ima adudi kamai siengiba moidia. As adu toothpaste yaudradi as kamai siengdoinoba moidi. As jati ngata ngairaman ngoima. Masine haibasidi yathi su thangdiye khangaba matam nugi chatnabeni nawba. Kamai tawri khangbra moi matamdadi kaina sengi khangbra. Khoina mai tekpadaga sizinaba uwai do khangidana phogi makudo adudo mai thabada hapebako madugi uttunane yasida gidi taaga sengba adui targadine yado langtrek langhekta adagidine ya chikpa degi ya tin chaba gumba tawbasinane mahik matang hatlena kaina sizinai khangbra khoigi turen pandaga hoba urik sibido khangbra noidi khangam dabasu yaiko urik sibi je hirang makhala maneba urik sibi chide mayana kakak chiagane khogi ya khongje kakak tor thenba chap sagai ra gai tare admai toroga sizinai to ka cheye utnaga sengduba as maya do masin muramani madudi utna sengadi mu demi naw banangbo langtrik langdoine utna bu sengaba adum lange akoina laigi konga phengmadaga ut sizinadra aduga yino khangbra laigi kondo langnanabaneba utne haibaduda nang wakhanda mu do bin khalline mu deba aduizu aidi su cheng he singjaro aidi toothpaste na dum sengni leiraga angawbajidi mina toothpaste thokjingai matamdane harga toothpaste leiraga sengni ne shonojidi adagidi ne thainadi yamu base yamna phajanarami mayase muna nabana hidaka se sangmane thainadi jaja ni dayamna kaino haisibu ima mayabu musin mudaga phajariba as loiri he maitan jaru ba malam doini ma kambong jaru baga lore musin ga mura phadaramani masine haibasidi hey yamu ba haibadine musin mu ba maitan mu ba do haibana tida khogi yase haipet kai haitare haipet murap tau ba haitare haipet muk masugi type ta ko admai sang ba se yamna phajanarami matam dugi oina Hey Isor, makhoi ahumakto aina sangkiba matamda harau lehanbiramuko. Noi hombu kay wari sanaramino yam noktanaga leramisibo. Thaba, Toy, Nauba, Pabungnane, asapot kalerik panise. Noina yamna pamzaba asapot ngaktane. Chicken chow, adigi chicken biryani, adigi chicken momo, yaurabne. Se, akhoi mari saje. Se, silauro adugane plate crab to o aduga se, hapo. Toy, ima sangage, imane, tabakar lehori, kaga do pungsai chai hori bane. Ngarang pichu bagi thukadabu, hapsun gadabu puda mem lehori. Ima sangage ko. Hoi ma. Aishu tumninge ngatang tumthogi ge ma aishu sangage ma loi changre ne anima aina di moi chamina na ba na leire aduga nauba moi kanam chaning drama ne loi changre se ipa isa sathok chi se plate khra khaidoro se pabung aishu tumninge ngatang tumuki ge Pabung adum saro. Haima, masimasu jangre ne. Kari ne moi sibo. Plap jangre sibo. Aina lalu bagini ko. Aina ngasi pangi base. Kaishu kaide pangjasan. Aigi iramnane. Achumbagi damaktadi kanasu wate Isor su lay. Ai ngasi da khange. Pangchano aishu aina lalu bagini. Thaba, nangna adumaina aingondagi thaptokna leibado ai yamna nungaite thaba aingonda kauningum ngangningdagum tawbona tawdo uraga ai thawaise yamna nungaite thaba icha ani sinaju mapa ibu miraibagum tawre
ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯕꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯃꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯈꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯟꯗ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯕꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯗꯔꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯈꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯈꯣꯏꯍꯤ ꯇꯩꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯨ ꯐꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯊꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯩꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯕꯥ ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯗꯨꯗꯪ ꯈꯪꯉꯒ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯊꯕꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯠꯊꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ खर थुना चक्रो ngasimak yumje thadokna chatkadam thaba aina kari lankibagino nangna aibu yumje thado haina talibabo aigidi kanasu leitre haiba nang khangiba natro pumnamakdagi nangna hele kanduna nangi nanaksida lakiba natro narando leibagini ne aina yumsidagi chatkro na hairibado chakro yumse thadokna ne khar thuna chakro ai karimta taningde Thamoida hu phumba chimban khoi taiba pukchen pikpa nangi longnom langda aina pangthagadaba nate sakro chalo yumse thadokna ngasimak chitgadabani thaba asum aran yengaga bichar tawrabadi phagadabani aina kanada kari lalubagino phare ai yumse thadokuna chatlage adubu yumsina ai yum oiramabadi nangna hairiba wahi singdo hairamdabusu yaiko yamna tondra nupagi mapokse nakoina hele kanduna nakoigi nanakta narum thumna hingi khanna laksabani adubu phare thaba ai yumse thadoktuna chatlage chatkro kharatuna chakro thaba ai ngasidi khange nangna aibu kayam yamna warauramgadage haiba aingonda pansinduna yengbada aina asuk yamna nungaitrasinadi asengba thokliba nangondadi kayam yamna nungairamaroi thaba ai lale aibu amuktadi ngakbiyo thaba nupa oibasingna shawningine haiduna ngangni ngangoi khangdana ngahak ningakpado dong haidokpa matamda mahaki nupiduna kayada warauramgadaba oh ai ngasida khange nupi oibasingdi mahaki mapuroibagi makhada minungshigi makhada kena nongna leizaba pamsabani oh thamoi kaya kairamgani nupa oibasingna ngangoi khangdana athiba wahi kayana chaibibado ha don khredako nupi mapokse ai ngasida khange nupi singna warauramgadaba ai lale thaba ai lale Thabana aibu yamna warauramani thaba nangna aigi iranse amuktadi ngakbiyu thaba ai sumaina leithokpa chumde ai thabagi manakta changaga thabada thamoi sengna aigi iranse ngakbiyu haijarage ai khange thabagi pukchen ai chapsana khange mahak soidana ai bungakbigani haiba ai khange ai thabada haijarurage Masigi naw phaiba ngang chine ne se mu loi chalameba khuido ga ji sawningi daidi kari no basibo 2GB jibu loi chalameba as imana bina tharpa nos kai je download to ba yadre basi siga ngang je aidi khuido je sawning ak tore daidi thoi namado akoi ka da sle haude tv ka da sle haude ado krai legi khangbo nangbo
ꯈꯣꯏꯗꯧꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯀꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯁꯤ ꯃꯆꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯏꯗ